Jo kumarli ni atimi March 31 ni market long kinam dama phone lo jo langtha Vivo Y91i 32 GB lapen ke camera bang Afinat 13 lapen prom bang ke 5 battery bang ke 4030 mio apun bang ke jo India jo apun ke langtha jo paklang po ni aprang ke klitang lang tami ni non video ka banai la jo lagi aham lapen jo nai warranty card jo warranty card aja tabe nala ya warranty card jo lake ya NC bang ke 6.22 NC lah tetan apun ke cover jo cover lake plastik nylon miesen labang ke phone lo ni open tang pot tanon jo pinila ni adung an nang paklang po phone ke jo lala jo korting gear tum langtha Vivo Y91 lo lang mesen ma hinadang man jo micro ta afina sido lapen ke Afinat battery pink micro earphone lapen aprang na labe lapen ke la sim duita lapen ke memory ekta thameda nampak lang pone apoke volume off on lapen apone lake ya apon ke lala dan apon mang ebi kongang lapen lapo battery kan la fiber lason la he mesen apon ke lapen ke sim keplok pot je lapen ni nanam paklang po lagi ya lalu lapen ni laja je tinggal lagi je apa warranty card lang mesen apa nih je aku nih video mana itu po mau aku nan magini first time lang pot nang tum lang mesen mati phone bang yang si lang mesen te like comment pinot lang nada kote diskon pinot bye.